Wollt mech eigentlech op de Logement konzentréieren, maachen dat och, mee well d'Vertriederin vun, d'Spriecherin vun der Fraktioun vun déi gréng gemengt huet, am Süde giff déi Rumeur zirkuléieren, den Tram wier e Luxuskaddo fir d'Stad, do kann ech se berouegen, vill Stater gesinn et net als Kaddo, a wann dann als Cadeau empoisonné. A wann Der dem Här Wiseler de Virworf gemaach hutt, e wier net energesch genuch erugaangen, en hätt net déi néideg Energie gehat, da soen ech, Dir hat net de Courage, fir d'Awunner ze froen, ob se deen Tram iwwerhaapt wëllen, dee Kaddo. Zum Logement, Mir maachen hei net d'Debatt nei, déi mer gefouert hunn iwwer den, iwwer d'Wunnengsbaupolitik vun dëser Regierung. Ech ginn nëmmen an op déi puer Mesuren, déi ganz wéineg waren, déi elo hei nei annoncéiert gi sinn. D'adr kann dem Statsminister nëmme bäipflichten, wann e seet, dass déi gréisste Fro, déi e Stot sech hei zu Lëtzebuerg stellt um Enn vum Mount, ass déi, Wat bleift vu mengem Revenu rescht, nodeem ech mäi Loyer bezuelt hunn oder mäi Prêt rembourséiert hunn? Net d'accord si mer als adr awer, wann den Här Statsminister seet, seng Regierung hätt elo eng komplett nei Approche an dëser Saach. Beim allerbeschte Wëlle gesi mer keen Usaz, fir massiv méi bezuelbare Wunnraum ze schafen. Datt fréier Arbeitsterrainen elo op de Maart kommen, déi kënne rekonvertéiert ginn, dat ass eng wonnerbar Saach, mee et ass sécher net de Mérite vun dëser Regierung. Zwou steierlech Mesuren, déi ugekënnegt gi sinn, fanne mir besonnesch kritikabel. Dat éischt ass, datt de Montant vum Bauspuere kann, deen ee ka steierlech geltend maachen, verduebelt gëtt bei Leit vun ënner 40 Joer. Dat ass éischtens net sozial, well mer der Meenung sinn, datt déi Leit, déi ganz wéineg verdéngen, guer keng Bauspuerverträg kënnen agoen. Et ass och net gerecht, well vill Leit eréischt méi spéit an hirer professioneller Carrière kënnen ufänke Bausparverträg ze maachen. A wann ech eréischt ka mat 35, 38, 40 ufänken, mä dann hunn ech nëmmen e puer Joer laang de Benefice vun Ärer Mesure. Virun allem awer ass et e Steierkaddo, mee sécher net eng Wunnengsbaumesure. Mir denken net, datt méi a méi bezuelbare Wunnraum duerch dës Mesure geschaf gëtt. Dat wëllt Der maachen iwwer d'Taxatioun vun der Plus-value immobilière zu nëmmen nach engem Véierelstaux aplaz engem hallwen, wou den Här Max Hahn op rtl scho gesot huet an huet et haut hei widderholl, dat sinn dem Tiger seng Zänn, fir d'Offer u Wunnraum spierbar ze dynamiséieren. Well, Här Hahn, ech sinn der Meenung, dat ass keen Tiger a keen Zant, mee dat ass e Grëff an d'Mottenkiste vu Mesuren, déi schonn e puermol probéiert goufen an déi ëmmer verworf goufen an net zum Zil gefouert hunn. Ausserdeem gesinn ech net, wou méi Wunnraum geschaaft gëtt, well ech mäin Occasionsappartement, deen ech verkafen, elo manner Steiere muss bezuelen. Den Här Hahn huet awer eppes Interessantes gesot, dat sinn d'Baulandverträg. An do war de Statsminister ganz evasiv an senger Deklaratioun. Mir wëssen net genau, wat do d'Regierung sech virstellt. Ech stellen awer fest, datt dat eng ADR-Propositioun ass, déi opgegraff ginn ass. Den Alex Bodry huet gëschter gemengt, wann de Gast Gibéryen Bauminister wier, da géif net vill aneschters geschéien. Awer ech gesinn, datt dem Här Gibéryen seng Propositioune vun der Regierung opgegraff ginn. An eisem, an eisem Programm, an eisem Programm, an eisem Wahlprogramm, Kinder, ech géif den Här Bodry opfuerderen, mech schwätzen ze loossen. Ech hunn net vill Zäit, ech soll d'Héiflechkeet hunn, mech schwätzen ze loossen. Also, an eisem, an eisem Wahlprogramm steet, Die ADR schlägt vor, dass bei der Erweiterung des Bauperimeters an dafür geeigneten Orten besonders darauf geachtet wird, dass keine unverantwortbare Preiserhöhung der betroffenen Grundstücke dadurch bewirkt wird. Zu diesem Zweck werden die jeweiligen Gemeinden den Eigentümern der betroffenen Grundstücke faire Preise angeboten, die wesentlich über dem Grundstückswert für Agrarzwecke liegen, aber auch merklich unterhalb der marktüblichen Preise für Baugrundstücke innerhalb des Bauperimeters. Grundstücke von Eigentümern, die nicht zu diesem Preis an die jeweiligen Gemeinde oder den Staat verkaufen wollen, bleiben dann weiterhin vom Bauperimeter ausgeschlossen. Eng Mesure, déi mer proposéiert hunn an déi elo dann, ech waarden awer gären op d'Detailer vum Statsminister, ëmgesat gëtt. Den Haaptnegativ Initiativ vun dëser Regierung war selbstverständlech d'Augmentatioun vun der TVA op de Logement. Net nëmmen, datt doduerch bei Mietwunnegten d'Käschten an ergo och d'Loyeren ëm 14 Prozent eropgaange sinn, mee och bei Eegebedarf. Duerch de Plaffang vun der TVA, déi ee kann ofsetzen, gouf et eng negativ Konsequenz. Duerch de Plaffang vu 50.000 Euro ass dee Montant, deen nëmme mat 3 Prozent besteiert gëtt, vu 417.000 op 357.000 erofgaangen. Dat si 60.000 Euro manner, oder wann een et, wéi ech et schonn eng Kéier gemaach hunn, a Meterkareeën ëmrechent, zu engem Duerchschnëttsmeterkareepräis am Süden, 16 Meterkaree, déi den Eegentëmer sech haut manner ka leeschten. D'adr invitéiert d'Regierung, dës Mesuren réckgängeg ze maachen oder zumindest, oder zumindest de Plaffang vun der TVA eropzesetzen. Gëschter huet en aneren DP-Vertrieder sech hei gebretzt, d'Kannergeld hei am Land wier dat héchst wäit a breet. Bah, och d'Wunnpräisser sinn déi héchst wäit a breet. An duerch e Réckwärtsgang an der TVA-Logementsgeschicht wier ville Leit der vill gehollef. Ech soen Iech Merci. Här Bodry. Jo, ech wollt just eng Kéier drop awierken, well elo schonn ech fir d'zweet hei konfrontéiert sinn mat falschen Zitater, déi den ADR-Vertrieder hei ubréngen. Ech hunn gëschter net dovunner geschwat, dass wann e Member vum adr Wunnengsbauminister géif ginn, dass dat u sech näischt géif bewierken, mee ech hu gesot, dass de Problem net ze léisen ass. An och dat, wat elo hei virgestallt ginn ass vum Här Reding, dat ass alles anescht wéi d'Léisung vum Problem. Duerfir hunn ech en Appell gemaach a menger Ried gehat gëschter, mir sollten all, sollt kee maachen, dass dee Problem vun haut op moar ze léise war. Ween dat mécht, dat ass e Ligener. Ween de Leit dat do virgaukelt, dat ass e Ligener a mengen Aen. Duerfir hunn ech den Appell gemaach, et soll een all déi gutt Virschléi vun alle Parteien huelen, an dat kënne mengen och déi vun der adr, AfD sinn, domadder hunn ech guer kee Problem, mee et soll keen hei de Leit eppes virgaukelen, dass deen dote schwierege Problem vum Wunnengsbau, wou mer all Joers elo am Duerchschnëtt iwwer 12.000 Leit hei bäikritt, dass mer dee vun haut op muar kënnen léisen. Ween dat mécht, dat ass e Ligener. Merci, Här Bodry. Den Här Gibéryen wëllt reagéieren. Här President, ech wollt dem Här Bodry vun der Lëtzebuerger Sozialistescher Aktionärspartei soen, datt wann hien hei seet, de Problem am Wunnengsbau wier net ze léisen, da froen ech mech, firwat dann dee ganze Koup vun de Majoritéitspartdeputéierten gëschter an haut hei opgetraden ass a gesot huet, si giffen e léisen.